Dvni taq lúnshìlv́m gvray mòngkà Màkó lèga 3 tut 22 ciq kèní 30 ciq vdùng taq kèní taq lúnshìlv́m í daqe. Màmv́ng cv́ng kaq lúò we kùngà vzv̀m í Kristu nø bø̀ngshv̀ng lúngì lùng svng mòngkà shvrarìí shá bǿà kvt vkàngpè taq màmv́ng cv́ng koqkv́m dvchøp lúngì rvt wegǿ Satan kùngà vzv̀m kèní vsvng rì taqø dvchøp we cv́ngrì kaq svng dvshv̀rò we íe wa shø̀ne. Wekvt vkàngpè Yesuí angmaq vbǿnshì nø rv̄lshì lùng svng mvdøng mvmv̄n we shá bǿà kvt kàshvbúng mvshǿl kèní vtv̀ngòe. Angmaq yv́ng kèní rv̄lshì lùng nø pvlàcè tvrà svng vgv́mò we mvrà, gvrayí chutna mvlún we mvrà í dv́ng tøpnì tøprá shø̀nòe. Wervt angwà mvbø̀nrì mvdv́m døngmv̄nlv́m rvzaq we mvbø̀nrì nvng vhǿm vdu rà dvgvp dvdvm nø kàrvtlv́m tvlē nø døngmv̄n lùng svng mv̀ng lá dvzaqshì lúnlv́m rvt mvbø̀n yalùng kèní nøngmaqí cv̄nshì lún nìe. Angò mvbø̀nrì svng shvlá wa màsháshaq mvdv̀m shvlē kèní wa shǿnshì lùng nø vsvng tiq gǿò dvgùng svng dvró sháò pà dø wegǿ kaq svng shøl we øp we shànshér pvlàcè kaq svng gø tiq mvlv́n we mvrà bǿnsháòe. Wervt vpǿì we pèmè nv̀mchvng ma rørø̀cè kàci rvt we mví dø vyáshì taq sórí døngmv̄n lùng svng mv̀ng lá lúnlv́m rvt vjv̀ng laqyà shvlárì svng mv̀ng shøpshì gv̀lshì laq lún nì wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe svng oqà.